Сывлӑх сунатпӑр, хаклӑ куракансем! Тӳрӗ эфирта Чӑваш Республикин наци библиотеки. Нумаях пулмасть Чӑваш кӗнеке издательствинче Юрий Сементерӗн Ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнеки кун ҫути курчӗ. Ӑна совет халӑхӗ Тӑван ҫӗршывшӑн пынӑ Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул, Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кунта чӑваш халӑх поэчӗн ытти кӑларӑмсенче халиччен пичетленмен сӑввисемпе поэмисем кӗнӗ. Паянхи калаҫу шӑпах ҫак кӗнеке тавра пулӗ. Пирӗн патра хӑнара чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Семенович Сементер, Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи, сӑвӑҫ, журналист, публицист Лидия Ивановна Филиппова, Тата ҫыравҫӑ, журналист, Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗ Галина Алексеевна Матвеева. Ырӑ кун пултӑр. Калаҫӑва кӗрсе кайиччен сире презентаци пӑхма сӗнетпӗр. Тархасшӑн. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер чӑваш поэзийӗн классикӗсем Константин Ивановпа Ҫеҫпӗл Мишши пуҫарнӑ пархатарлӑ ӗҫе малалла тивӗҫлипе тӑсакансенчен пӗри. Нумай ҫул поэт литература анинче ырми-канми тӑрӑшать, кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Унӑн тарӑн шухӑшлӑ, сӑнарлӑ, чуна хумхантаракан хайлавӗсем Тӑван ҫӗршыва юратма, хаклама, илеме курма, шанчӑкпа пурӑнма, туслӑха упрама вӗрентеҫҫӗ, чӑваш чӗлхипе культурине пуянлатаҫҫӗ. Юрий Семенович Сементер Красноармейски районӗнчи Танӑш ялӗнче 1941 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Кӗҫӗн Шетмӗри, Красноармейскинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче, Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищинче, Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗреннӗ. 1960, 1963 тата 1969, 1971 ҫулсенче Шетмӗ ачи ҫар ретӗнче тӑнӑ, салтак, сержант, взвод командирӗн ҫумӗ, кайран рота командирӗн ҫумӗ пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан сӑвӑҫ комсомол райкомӗнче, Ҫӗрпӳри райхаҫат редакцийӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствин илемлӗ литература редакцийӗнче ӗҫленӗ. 1974 2004 ҫулсенче Ялав журналӑн тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ. Вӑл темиҫе хутчен те Раҫҫей писателӗсен съезчӗн делегачӗ, Шупашкар хулин депутачӗ пулнӑ. Ҫыравҫӑн пӗрремӗш сӑввисем Красноармейски райхаҫатӗнче 1957 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ҫав ҫулсенчех ҫамрӑк поэт Ялав журналта сасӑ панӑ. Пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки вара 1972 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Унтанпа поэт литературӑн тӗрлӗ жанрӗсенче вӑй хурать. Лирикӑлла сӑвӑсемсӗр пуҫне вӑл поэмӑсем те ҫырать. Вӗсем хушшинче Сакӑр кӑйкӑр, Юлашки ҫул, Катюша, Кӑкшӑм чӑрӑшӗ тата Пуля уйрӑмах паллӑ. Сӑвӑҫ чӑваш композиторӗсемпе алла-алӑн ӗҫлет. Филипп Лукинпа, Григорий Хирбюпе, Герман Лебедевпа, Федор Васильевпа, Тимофей Фандеевпа, Иван Аршиновпа, Юрий Кудаковпа, Николай Карлинпа, Анатолий Никитинпа, Геннадий Максимовпа пӗрле вӑл вуншар юрӑ ҫырнӑ. Уҫланкӑри палан, малтанхи юратӑвӑм, савнӑ Чӑваш Ен, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫ, ылтӑн ҫӗрӗ, сарпикем, хӗрпикем тата ыттисем халӑх юратса юрлакан юрӑсем. Поэтӑн кӗвӗ-ҫемӗ уртмахӗнче ҫавӑн пекех романс, серенада, баркарола, кантата, оратори, юрӑпа ташӑ сюиты, музыка комедийӗ, опера жанрӗпе ҫырнӑ ӳнер тӗнчинче палӑрнӑ произведенисем. Шурӑ ҫурӑлсан эпир сӑмах татсаччӗ санпалан. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Чӑваш ҫыравҫин сӑвви-поэмине вырӑсла, украинла, белорусла, узбекла, азербайджанла, туркменла, казахла, чехла, венгрла, пӑлхарла, акӑлчанла, нимӗҫле тата ытти чӗлхесене куҫарнӑ. Юрий Сементер хӑй те тӑванла литературӑсемпе ҫыхӑну тытас енӗпе нумай вӑй хурать. Вӑл тимленипе, вӑл пухса хатӗрленипе чӑваш поэзийӗн кӗнекисем Киевра, Минскра, ытти хуласенче сумлӑ кӑларӑмсемпе тухнӑ. Душанбере вара Константин Ивановӑн Нарспийӗ таджик чӗлхипе кун ҫути курчӗ. Поэт вырӑс халӑхӗн чаплӑ литература палӑкне, Игорь полкӗ ҫинчен хунӑ юрра, унсӑр пуҫне Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Николай Некрасов, Сергей Есенин, Александр Твардовский, Константин Симонов тата ытти паллӑ вырӑс, украин, белорус, тутар, пушкӑрт, ҫармӑс поэчӗсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Юрий Сементере пӗр иккӗленӳсӗр литературӑри туслӑх элчи тесе те калама пулать. Ҫавӑн пекех вӑл паха редактор та, ҫивӗч шухӑшлӑ критик, шкул учебникӗсен авторӗ те. Литературӑпа искусствӑна аталантарас ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Юрий Семеновича 1996 ҫулта Туслӑх орденӗпе наградӑланӑ. 1988 ҫулта Чӑваш АССР культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятне панӑ. Поэт Аван-и салтак кӗнекешӗн 1983 ҫулта Чӑваш ҫамрӑкӗсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен премине илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1999 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ӑна Чӑваш халӑх поэчӗн ятне панӑ. 2011 ҫулта Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе наградӑланӑ. Поэт ҫавӑн пекех Нестер Янкас, Фатых Карим ячӗллӗ премисен лауреачӗ тата Красноармейски районӗн хисеплӗ гражданинӗ. Нимӗн те сиктерсе хӑвармарӑмӑр-и, Юрий Семенович? Хӑшне куне сиктерчӗҫ, анчах та. Чи малтанах сире ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эсир ҫак ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнекепе пӗтӗм чӑваш тӗнчине, пӗтӗм чӑваша чаплӑран та чаплӑ парне турӑр, тӗрӗссипе каласан. Ӑнланатӑр-и, йышӑнатӑр-и эсир ҫакна? Йышӑнатӑп, тавтапуҫ. Ҫӑмӑл мар хальхи вӑхӑтра кӗнеке кӑларма. Уйрӑмах ҫакӑн пек яваплӑ самантра тухса кайрӗ кӗнеке. Лайӑх пулчӗ темелле. Тархасшӑн паллаштарӑр пире ҫак кӑларӑмпа. Юрий Семенович, маларах пырӑр кӑштах. Илтӗнтӗр пурне те. Кӗнеке кӑларасси ӗнтӗ каларӑмӑр хальхи вӑхӑтра ытла ҫӑмӑл япалах мар. Апла пулин те ҫак пирӗн аслӑ ҫӗнтерӗвӗмӗр 75 ҫул тултарнӑ ятпала вӑхӑтра ӗнтӗ тухрӗ те кӗнеки. Ман шутпала кӗнеке тухни хӑй вӑхӑчӗпе те, хӑй сулӑмӗпе те ман шутпала вырӑнлӑ пулчӗ тесе тухма шутлама юрать. Вӑл тема ӗнтӗ ҫак вӑрҫӑ теми, салтак теми, пирӗн халӑхӑн чун тасалӑхӗн теми, хамӑр ҫӗршыва юратни, патриотла туйӑмсем пирӗн тарӑн тымар яни пирӗн чун-чӗрере. Ҫав шухӑш кирек мӗнле поэта та ӗнтӗ вӑл питӗ канӑҫ памасть тесе каламалла. Ҫав шутра Сементере те. Хам та салтак пулнӑ май пӗле, салтакра эпӗ ӗнтӗ ултӑ ҫул пултӑм малтан ман каймалла пулчӗ Германири Совет ҫарӗсен ушкӑнӗнче тӑмалла пулчӗ тӑватӑ ҫула яхӑн. Кайран унтан килсессӗн кӑштах пурӑнтӑм та мана каллех ҫар комиссариатне чӗнеҫҫӗ. Сан ҫара кайма хатӗрленмелле теҫҫӗ. Айӑп татса килнӗччӗ-ҫке хам тивӗҫе теп. А эсӗ тет татса килнӗ вӑл тӗрӗс тет ҫар комиссарӗ калать. Эсӗ халь пире хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗрен кирлӗ пултӑн тет. Эс тӑван ҫӗршыв умӗнче пӗрре тупа тунӑ, кирек мӗнле вӑхӑтра та чӗнсе илме юрать мана тесе, тесе тет вӑл калать. Ман мара ним те каламалли юлмарӗ. Эпӗ тӳрех килӗшрӗм те Атӑл ҫи ҫар округӗн кадрсен пайне карӑм та унта мана манран ыйтаҫҫӗ. Пирӗн халь ҫӗнӗ йӗрке тухрӗ. Кашни ротӑрах, Совет ҫарӗнчи кашни ротӑра, а рота Совет ҫарӗнче ҫав тери нумай вӗт халӗ. Кашни округра, кашни гарнизонта темелле. Вара сана ирӗк паратпӑр суйласа илме. Ӑҫти чаҫе кайма кӑмӑл тӑватӑн? Акӑ ҫичӗ хула сана кӑларса хучӗҫ ман умма. Йӑлтах Атӑл тӑрӑхӗнчи хамӑр округри хуласем. Эп каларӑм, Хусан хулинче хам тивӗҫе татма кӑмӑл пур ман терӗм. Тархасшӑн терӗҫ. Вара ҫавӑнта та пӗр-икӗ ҫул эпӗ рота командирӗн политика енӗпе ӗҫлекенсен ҫумӗ пулса ӗҫлерӗм. Салтаксемпе ӗҫлерӗм, комсомол организацийӗн те замполитӑн ӗҫӗ вӑл. Кашни салтакпала лайӑх ҫывӑх ҫыхӑну йӗркелесе ярасси, политика занятийӗсем ирттересси, ротӑра стена хаҫачӗ кӑларасси, тӗрлӗрен мероприятисем ирттересси, поэзи каҫне ирттернӗ унта, вулакансен конференцийӗсене те ирттернӗ, тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Ҫав ӗҫе-хӗле шута илсен те Сементере унта Сементер лейтенанта 1970-мӗш ҫулта медальпеле наградӑларӗҫ за воинскую доблесть ятлӑ медальпеле. Ун чухне Ленин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗччӗ те ҫав ятпала. Пирӗн рота лайӑхраххисен шутӗнче пулчӗ, ыттисемпеле танлаштарсассӑн пур енӗпе те. Ҫав енӗпеле вара хамӑн тивӗҫе татрӑм та, паллах, хаҫатсемпе, журналсемпе ҫыхӑну тытса тӑтӑм тӑршшӗпех. Хамӑр округри «За Родину» ятлӑ хаҫатпала ҫыхӑну тытнӑ. Унта стажировкӑна та чӗнсе илчӗҫ мана пӗр уйӑхлӑха. Ӗҫлесе пултӑм, ӗҫлесе куртӑм ҫар хаҫачӗн, округ хаҫачӗн редакцийӗнче. Вырӑсла хаҫат, вырӑсла тӗрленчӗксем, очерксем ҫыртарчӗҫ мана ҫав стажировка тапхӑрӗнче. Паллах, хамӑр хаҫат журналпала та ҫыхӑну тытнӑ. Ялав журнал ун чухне питӗ пысӑк тиражпа тухса тӑратчӗ, 60 000 экземпляр. Редакторӗ Георгий Федорович Орловччӗ. Орловпала эпир ун чухнехи редакторпала паллашрӑмӑр та вӑл иккен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Германи территорийӗнче ҫапӑҫнӑ. Эп ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ вырӑнсенчех ҫӳренӗ иккен вӑл та. Ҫавсем ҫав темӑсемпе калаҫса хамӑн ҫӗнӗ сӗвен те ҫӗнӗ сӑвӑсене ӑна тӑтӑшах кӑтартса пырса вӑл пичетлесе тӑратчӗ. Ҫавӑн пек вара эпӗ чӑваш поэзине кӑштах кӗнӗ пек шутлама тытӑнтӑм ӗнтӗ хама. Кайран вара ҫартан икӗ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн килӗшӳ тунӑччӗ ҫар командованийӗпеле. Икӗ ҫуллӑх эпӗ Кӗрешетӗп ҫар ӗҫне тесе ҫар хӗсметне. Вӗсем калаҫҫӗ кайран, паллах, эс пире килӗшрӗн, юлма пултаран, пенсие тухичченех ҫар ретӗнче пулма пултаран тесе. Анчах эпӗ ҫак хам литературӑра ӗҫлес кӑмӑллӑ пулнине шута илсе икӗ ҫул иртсессӗн рапорт ҫырса патӑм та мана ирӗк пачӗҫ Шупашкара килмешкӗн. Шупашкара килтӗм, Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫлеме тытӑнтӑм илемлӗ литература редакторӗнче. Ҫав хушӑрах университетра вӗренсе аслӑ пӗлӳллӗ пултӑм. Диплом ӗҫне те чӑваш совет поэзийӗн поэзийӗнчи ҫарпа патриотизм теми текен диплом ӗҫне ҫыртӑм та. Ҫав вара диплом ӗҫне университетӑн экзамен комиссийӗ уйрӑм кӗнекен пичетлесе кӑларма тесе Чӑваш кӗнеке издательствине ҫавӑн пек ыйту тӑратрӗ. Ӑслӑлӑх ертӳҫи кам пулнӑ сирӗн, Юрий Семенович? Кампанчи хӳтӗлентӗр, ӑслӑлӑх ертӳҫи кам пулнӑ сирӗн? Ӑслӑлӑх ертӳҫи пулнӑ Николай Степанович Дедушкин писательсен Дедушкин! Шӑпах кайран писательсен союзне ертсе пыма тытӑннӑ. Ун чухнех ертсе Ертсе пынӑ, Вара ӑна килӗшнӗ ҫав тема. Хӑй те вӑл ӗнтӗ ҫар ҫынни пулнӑскер, полковник ҫар званийӗ он, пысӑк званиччӗ. Вот тет пирӗн те ҫав ҫар темине тет аталантарсах пырас пулать тӗпче литература тӗпчевӗнче те, литературинче хӑйӗнче те тет Николай Степанович калатчӗ. Ҫавӑн пек вара ман сӑвӑсем те пичетленсе тухрӗҫ. Ҫак тӗпчев ӗҫӗ патриот, пирӗн поэзири патриотика, патриотизм теми. Ҫавӑн пек малтанхи литература ӗҫӗ-хӗлӗ пуҫланса карӗ хамӑрӑн литература. Ольга Николаевна, Юрий Семенович, пӳлсех калам-ха, хисеп хаклӑ ентешсем, Тӑван Атӑл журналӑн иккӗмӗш номерӗнче кӑҫал. Питӗ интереслӗ материал тухрӗ, интервью сирӗнтен илнӗ. Чӑваш поэзине салтак кутамккипе килнӗскер ятлӑ. Ҫапла, вӑл сӑмахсене калаканӗ Аркадий Александрович Шӗл пулчӗ. Ҫав пӗрремӗш кӗнекен пӗрремӗш кӗнекене хак парса ҫыраканӗ вӑл пулчӗ те ӗнтӗ унта ҫав сӑмахсене каланӑччӗ Аркадий Александрович Шӗл. Поэзи кутамккипе килчӗ чӑваш Чӑннипех те поэзи кутамккипе эсӗр хӑвӑр та ҫартан таврӑннӑскер ҫавӑн пек пырса кӗнӗ. Анчах та Юрий Семенович, ҫакӑнта вӗт-ха эсӗр ҫамрӑк чухне, ача чухне поэт пулап тесе шутламан та вӗт-ха. Эпӗ ӗнтӗ халӗ сирӗн интервьюсене вуласа пынӑ май унта эсир баянпа питӗ калама юратнӑ иккен. Ҫапла вӗт-ха? Аҫтан вӑл сирӗн баянпа калама юратни, туртӑнни ҫавӑнталла? Ӑна пӑрахӑҫлама май ҫук. Мӗн юратнине нихҫан та пӑрахӑҫлама май килмест, анчах та вӑхӑтсем иртсе пыраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ темӗнте миҫе ҫулхине эсир куратӑр, пӗлетӗр хӑвӑрах эппин те 41-мӗш ҫулта ҫуралнӑ вӑрҫӑ тухнӑ ҫул ҫуралнӑ. Унтанпа ӗнтӗ Нумай вӑхӑт иртрӗ. Анчах та Германире нимӗҫ магазинӗнче хамӑн салтакри пухӑн пӗчӗккӗн пухӑнса пынӑ укҫапала нимӗҫ Weltmeister ятлӑ баянне туяннине эпӗ сирӗнтен пытараймастӑп. Ҫапла, калать-и-ха терӗм, каларӑр. Тен, виҫсӗмӗр, тӑватсӑмӑр пӗрер икшер юрӑ юрласа пӑхмаллаччӗ сӗмӗнтере баян калаттарса. Хӑвӑр та юрласа кӑтартма пултаратӑр-ха. Тӑвӑпӑр эпир. Сӑмах май Ҫапла. Питӗ-питӗ аван юрлать юрӑсене ҫак Ҫапла итленӗ. Шутлакансем пур пулмалла та, анчах та хама ун пекех тивӗҫтерсех ҫитермеҫҫӗ. Юрий Семенович, паян сирӗн кӗнеке хӑтлавӗ ҫак ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнекене пӗтӗмӗшле калама пулать-и? Миҫе ҫул хатӗрлерӗр? Миҫе ҫул каялла ҫырма пуҫланӑ хӑш-пӗр сӑввисене? Каларӑмӑр те, мӗншӗн каларӑм ҫак сӑмахсене? Хам салтакра пулнине, мӗншӗн Салтак пурнӑҫӗ маншӑн питӗ хаклӑ пулнине, уйрӑмах ҫав хальхи Германие ҫитрӗмӗр те салтакра. Ҫавӑнта ҫитрӗҫ Мускав поэчӗсем. Ҫар округӗн ӗнтӗ политуправлени чӗнсе илетчӗ яланах час-час Мускав писательсене. Михаил Дудин, социализм геройӗ, паллӑ поэт, ҫав тери чаплӑ поэт, Евгений Долматовский, вӑрҫӑ участникӗсем пурте, Константин Ваншенкин, Я люблю тебя, жизнь текен юрӑ, чаплӑ юрӑ пур, ҫавӑн текстне ҫыраканӗ. Ҫавсем пычӗҫ те, ҫав хушӑрах пичетленсе тухрӗ, хӑйсем унта пулнӑ хушӑра, пирӗн патра пулнӑ хушӑра пичетленсе тухрӗ Иваншенкин сӑвви хаҫатра. Нынче мир перегут пӗренки 41-го года рождения, тесе ҫырнӑ вӑл пирӗн ҫинчен ӗнтӗ. Эсир те пӗрремӗш. Эпир шӑпах ҫавӑнта итлесе тӑратпӑр вӑл хӑйӗн сӑввине вуланине. А вӑл вӑрҫӑ участникӗ пулнӑ май ӗнтӗ хӑй хальхи вӑхӑт шӑпах ҫав вӑхӑтра шӑпах ӗнтӗ вӑрҫӑ ачисем хӑйсем Вӗсен вырӑнне йышӑнни ҫинчен сӑвӑ ҫырса ҫапла пире хавхалантарчӗ Константин Паншенкин. Питӗ тӗрлӗ енлӗ талант вӑл пирӗн Юрий Семенович. Чӑннипех те ҫавӑн пек. Юрий Семенович, питӗ итлес килет. Хӑвӑр автор куҫӗпе, автор сассипе вуласа парӑр, каласа парӑр пире тархасшӑн пӗр сӑввине. Ҫак халь каласа аса илтӗм эпӗ. Пирӗн пата Германие Раҫҫейӗн чаплӑ поэтсем пынӑччӗ тесе. Ҫавӑн ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ ман куҫ умӗнче халь тухса тӑчӗ. 1961 ҫулхи самант ятлӑ. Малалла пӗр шухӑшлӑн юхаҫҫӗ Одерпала Эльба шывӗсем, ҫут тӗнче тӑнӑҫлӑхне сыхлаҫҫӗ ҫакӑнта совет салтакӗсем. Мускавран эрнерех пек килеҫҫӗ виҫӗ сӑвӑҫ танк дивизине. Кирлӗ-и ҫар ҫыннине поэзи? Мӗн пӑлхантарать ун чӗрине? Йӗкӗтсем, эсир хӑҫан ҫуралнӑ? 41-мӗш йывӑр ҫулхине аттесемӗр шӑпине яваплӑн йышӑнатпӑр хамӑр хул ҫине. Долматовский, Дудин та Ваншенкин вӑрҫӑ витӗр тухнӑ паттӑрсем шӑпчӑк евӗр ҫунатланнӑ пеккӗн шӑрантарчӗҫ ҫӗнӗ юрӑсем. Ҫав поэтсемпе тӗл пулни пире ун чухне салтаксене, уйрӑмах ман пек сӑвӑ ҫырас еннелле туртӑнакан ачасене, ҫамрӑксене питӗ усӑллӑ пулчӗ вӗсемпеле паллашни, курса калаҫни. Кӗнекепе хӑвӑр кӑмӑл юлтӑр-и? Кӑмӑллӑ мар тесе калама ӗнтӗ. Ман ун пек калама ирӗк ҫуккӑ. Кашни сӑввине эпӗ ҫырас тесе ҫырнӑ. Ытти темӑсенчен ҫаксене суйласа илсе тӗпе хурса ҫырнӑ. Анчах та вӗт-ха поэзире хӑвӑрах пӗлетӗр, хисеплӗ ҫыравҫӑсем. Ху калас тенине пур чухне те хут ҫине кӑларса ҫитерейместӗн. Чунра каланӑ пек туйӑнать. Анчах та пурте хут ҫине тухаймаҫҫӗ иккен. Кайна мана литература ӗҫӗнчи пӗтӗм ҫак 60 ҫулхи пурӑнӑҫ ҫавӑн ҫинчен яланах асилтерсе тӑрать. Ытларах калас килетчӗ, витӗмлӗрех калас килетчӗ, лайӑхрах ҫавӑрса калас килетчӗ пек туйӑнать ҫӗлен чухне. Анчах та калан пӑхатӑн та, эп йӑлтах каласа ҫитереймен иккен. Вара пӗтӗмӗшле илсен ҫак кӗнеке пирки те, ҫак ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнеке пирки ӗнтӗ. Ҫавнах калама тивет пулӗ Сементер ҫакӑнта. Нумай ытларах каласшӑн пулнӑ, тата лайӑхрах каласшӑн пулнӑ, витӗмлӗрех каласшӑн пулнӑ. Анчах та пурне те каласа ҫитереймен. Апла пулсан малалла ӗҫлемелле Сементер. Ах, самана кӗнеке нимелле вӑйлӑ вӑл. Каласа ҫитермелле те мар пулӗ, малалла ҫырма юлтӑр. Ҫапла. Ман Ҫавӑн пек йӗркеленсе пычӗ ман литература тӗнчинчи малтанхи тапхӑр. Юрий Семенович, ҫав хӗрӗх пӗрремӗшсем тени кайран сирӗн пултарулӑха анлӑнах кӗрсе кайнӑ пек туйӑнать мана. Ҫав хӗрӗх пӗрремӗш ҫулсенчи ҫулсенче ҫуралнӑ тематика. Тематика-ха, ачасем, ачасен пурнӑҫӗ, вӑрҫӑ, вӑрҫӑ умӗн кӑшт маларах, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫуралнӑ ачасен ҫав теми вӑл сирӗн пултарулӑхра питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ пек туйӑнчӗ сирӗн сӑвӑсене пӑхкалас пур. Галина Алексеевна, тӗрӗсех килӗшетӗп. Хӗрӗх пӗрмӗш ҫулта ҫуралнӑ поэтсем, поэтсем хушшинче те хӗрӗх пӗрмӗш ҫулта ҫуралнисем сахал мар иккен. Эсир лайӑх пӗлетӗр Пушкӑрт халӑх поэчӗ Кадим Аралбаева. Кадим Аралбаев. Ҫав хӗрӗх пӗрмӗш ҫулхи. Сафуан Алибаев Уфара пурӑнатчӗ халь, ҫӗре кӗчӗ шел пулин те. Питӗ вӑйлӑ курай калакан, питӗ талантлӑ сӑвӑҫчӗ Сафуан Алибаев вилсе кайрӗ. Хӗрӗх пӗрмӗш ҫулхиччӗ вӑл. Хамӑрӑн сӑвӑҫсене, ҫыравҫӑсене илсессӗн пирӗн хӗрӗх пӗрмӗш ҫулхи Виталий Енӗш шӑпах Сементерпе пӗр вӑхӑтра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Ренат Харис Тутарстан халӑх поэчӗ пирӗн юлташ ҫав тери хисеплет чӑваш поэзине, чӑваш литературине, пӗтӗм чӑваш халӑхне хисеплет. Вӑл та хӗрӗх пӗрмӗш ҫулхи. Чӑннипех те питӗ талантлӑ, пултаруллӑ ӑру ҫапла вӗт. Аристарх Дмитриев та ҫыруҫӑ пӗрремӗш вӑрҫӑ ачи. Пӗр вӑхӑтрисем. Михаил Сениел хӗрӗхмӗш ҫулхи, хӗрӗхмӗш, хӗрӗх иккӗмӗшсем вӑрҫӑ ачисем питӗ нумай литература Манӑн та писательсен ертӳҫи пулнӑ май ҫак кӗнеке пирки хамӑн шухӑша калас пулӗ, Ольга Николаевна, ҫапла вӗт-ха. Ҫыравҫӑсем чӑннипех те питӗ Савӑнса кӗтсе илтӗмӗр эпир ҫак кӗнекене. Чӑн малтанах Юрий Семенович вӗт-ха вӑл. Эпир ӑна хӑйне юрататпӑр. Тӗлӗнмелле хытӑ юрататпӑр. Тӳрех мана аса килет, вот Ҫеҫпӗл Мишшин йӗркисем пур. Вӑл каланӑ чӑвашра ҫӗн поэт, ҫӗн сӑвӑҫ ҫуралмассерен ман тӑпрам ҫине саркайӑк килӗ ирсерен тенӗ. Вара шутлап, Ҫак Юрий Семенович ҫуралнӑ ҫул шӑпах паян халь ӗнтӗ 1941 ҫул пирки калаҫатпӑр. Ун чухне пӗр кайӑк кӑна пыман пуль ӗнтӗ ҫав Ҫеҫпӗл вилтӑпри ҫине. Унта ҫӗрӗпех пынӑ пулӗ, пинӗпех пынӑ пулӗ. Мӗншӗн ун пек калатӑп, кунта чӑннипех те ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен Юрий Семенович поэзире ӗнтӗ вӑл 60 ҫул та ытла шкул ҫулӗсенчех ҫырма тытӑннине шута илсе халӗ те ҫырать, маттур. Ҫак ҫакӑн чухлӗ ӗҫлесе, паллах, вӑл ҫак кӗнеке кӑна тухмалла мар. Тухнӑ та ун кӗнекисем, сӑмах май. Галина Алексеевна та кӑтартӗ-ха. Манӑн та хамӑн ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн йышӗнче хӗрсем, пикесем, ҫыравҫӑсем нумай пулнине шута илсе Юрий Семеновича тав туса хӑварас килет. Куратри мӗнле илемлӗ кӗнеке кӑларчӗ вӑл. Чӑваш Парнасӗ ятлӑ поэма. Кунта, Юрий Семенович, хӑвӑр калӑр-ха. Камсем кунта, камсем ҫинчен ҫыратӑр? Кунта чӑваш поэзийӗнчи пикесем ҫинчен. Ҫапла. Вӗсем ҫинчен ҫак сӑмахсене каламасӑр, каламасӑр тӑма Сементерне питӗ пултарайман. Чӗререн тав тӑватпӑр. Кашнин пӗле ӗҫленӗ, кашнин пӗле ҫывӑх ҫыхӑну тытнӑ. Ялав редакцийӗнче 31 ҫул ӗҫлесе кашнин пӗрех калаҫнӑ. Паллах, ӗнтӗ аслӑрах ӑрурисем. Вӗсем маларахран пирӗнтен уйрӑлса карӗҫ. Ытларахӑшӗпе унта асӑннӑ ҫынсенчен ҫыхӑну тытнӑ, литература каҫалӑкӗнче яланах юнашар тӑрса пӗрле ӗҫленӗ. Ҫапла, ку Чӑваш Парнасӗ кӗнеке хӑтлавне пӗр Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ирттернӗччӗ. Шутланӑччӗ, 77 хӗрарӑм сӑвӑҫчӗ пулмалла кунта эп астӑвасса. Чӑннипех те Ваҫҫа Аниҫҫипе Марфа Трубинаран пуҫласа паянхи куна ҫитиччен, ҫавӑнпа тепӗр хутчен тавтапуҫ. Кӗнеки чӑннипех те тӑванӑмӑрсем питӗ илемлӗ пулса тухнӑ. Паллӑ ӗнтӗ, чӑваш автономийӗ 100 ҫул йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине чи пӗлтерӗшли вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кунта хуплашки ҫинче Галина Алексеевна каласа парӗ, акӑ мӗнле палӑк вырнаҫнисене аха вӗт-ха, но эпӗ хам енчен ҫакна ҫеҫ палӑртса хӑварасшӑн. Ҫак Мамай сортламӗ те пур Ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнекере. Вӑл пирӗн журналта 2019 ҫулта иккӗмӗш номертех кун ҫути курчӗ. Вара ӗнтӗ ун чухне питӗ сӑпайлӑ вӑл пирӗн Юрий Семенович, сӑвӑ ярӑмӗ тесе кӑларса ятӑмӑр эпир ун чухне. Ун чухнех поэма пуль тесе те калаҫса илтӗмӗр, ҫавах та хӑй ыйтнипе сӑвӑ ярӑм пек кӑларса ятӑмӑр, анчах та кайран, Юрий Семенович, эп сире каланӑ та кун ҫинчен, поэма кӑна мар, ку вӑл реквием теҫҫӗ. Чӑннипех те реквием тӗрӗссипе, тӑванӑмӑрсем, ку вӑл вӑрҫӑ хирӗнче пуҫӗсене хунӑ пирӗн чӑваш ҫыравҫисем ҫинчен. Вот вӑл Юрий Семенович кунта хамӑр сӑвӑҫсен сӑнарӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарать. Ҫав паттӑрсен сӑнарӗсем урлӑ вӑл вӗсене калаҫтарать те, хӑйсене те калаҫтарать. Ҫак Мамай сӑртламӗ поэмӑра вӗсем ҫинчен хӑй те калать. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ ҫыравҫӑсен, сӑвӑҫсене хӑйсене те сӑмах парать. Питӗ интереслӗ. Чӑннипех те реквием ку. Ҫавӑнпа ҫак ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнекене Мамай сӑртламӗ поэма та кӗнӗшӗн эпӗ савӑнтӑм. Хамӑн сӑмаха вӗҫлесе тенӗ пек ҫакӑнта сӑввине кӑшт каярах вулӑп-ха, палӑртса хӑварас килет. Пӗлетӗр-и, тӑванӑмӑрсем, кунта пирӗн Юрий Семенович миҫе сӑвӑҫ ҫинчен калатпӑр-ха, калаҫтаратпӑр-ха эпир? 36, 34, 35, 36-ччӗ, аха. Журнал вариантӗнче унта сахалтарахчӗ, кайран эпӗ тата Хушӑ. тепӗр икӗ ҫынна хушрӑмӑр. Эсир кур-ха, халь ӗнтӗ эпир вӑтам ҫултисем те тӗрӗссипе пӗлместпӗр те хӑшне-пӗрне. Юрий Семенович, мӗн тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑваттӑр эсир? Вот ҫак вӑл историшӗн, вӑл чӑваш литератури историшӗн мӗн тери пӗлтерӗшлӗ. Курӑр-ха, вӗсем тивӗҫлӗ, атӑр-ха асӑнса ҫеҫ хӑварап. Юрать Иван Викторов, Григорий Калинин ку вӑрман айӗнче Саврӑшпуҫӗнче ҫыраканни аха вӗт. Марк Аттай, Андрей Питоки ҫак ятсене ӑҫтан-ха пирӗн манса каймалла? Пурте вӑрҫӑчченех палӑрма ӗлкӗрнӗ ятсем. Ҫапла Николай Питтемер, Николай Сенгер, Федор Ванин, Владимир Бараевсене, Илле Думилинсене эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, анчах та чылайӑшне пӗлместпӗр. Усли Ваҫлей, Вениамин Туртуш, Александр Пермек, Прокка Сатур, Ҫемен Элӗм, куратӑр-и, питӗ нумайӑн вӗсем. Ҫавӑнпа тӗлӗнмелле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ, тӗлӗнмелле пысӑк парне туса хӑваратӑр. Вара мана ҫакӑнта Малашлӑх вальсӗ текен сӑввине эсӗр ирӗк парсан, Юрий Семенович, паллах, сире итлетпӗр пан ытларах. Пӗрне кӑна. Хамӑн та итлесе пӑхас килсе кайрӗ. Малашлӑх вальсӗ. Ешӗл ҫӗр чӑмӑрне юратса ҫупӑрлать тӳпе анлӑшӗ. Ешӗл ҫӗр ҫаврӑнать ҫаврака ҫулӗпе ярӑнса. Ҫӑлтӑрсем хушшинчен систерет сӑпкине Турӑ амӑшӗ салтаксен ячӗпе чӗрери юррине юрласа. Канлӗ ҫывӑрӑр, канлӗ ҫывӑрӑр, ҫӗр-анне кӑкринчи ачасем. Иртсе кайрӗ халь ҫилӗр тӑвӑлӑр, лӑпкӑн килӗҫ кунсем те каҫсем. Вӑт ҫакӑн пекрех сӑвӑ вӗҫне ҫити вулама вӑрӑмрах. Ҫавӑнпа ыттисене те сӑмах парар пулӗ, Ольга Николаевна. Апла Галина Алексеевна сӑмах паратпӑр малалла. Ҫак Ҫӗнтерӳ ячӗпе кӗнеке тухни питӗ пысӑк парне пулчӗ вӑл пӗтӗм вулакансемшӗн. Унсӑр пуҫне тата питӗ сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ вӑл. Вӑрҫӑ Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ ҫыравҫӑсем умӗнче вӗсен ячӗпе тунӑ питӗ пысӑк сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Юрий Семенович литература лаҫҫинче питӗ хӗрсе ӗҫлекен ҫын. Ырми-канми ӗҫлет вӑл. Чӑваш кӗнеке издательствипе те питӗ тачӑ ҫыхӑну тытать. Эпир хамӑрта ун ҫинчен манса каймастпӑр, яланах ӗнтӗ вот кирлӗ чухне яланах ыйтатпӑр, тархаслатпӑр. Ӑна куҫармалла, кӑна куҫармалла. Вӑл питӗ панӑ сӑмаха тытакан ҫын, хӑвӑрт ӗҫлекен ҫын, тӗплӗ, тимлӗ ӗҫлекен ҫын. Ҫавӑнпа та каласассӑн, вӑл шантарчӗ пулсассӑн пӗлсех тӑратпӑр. Вӑл е ку кӗнеке куҫармалла пулсассӑн вӑл хӑвӑртах хӑй вӑхӑтӗнче тухать пулать. Хӑй ҫырнисӗр пуҫне, хӑй хӑйӗн кӗнекисене кӑларнисӗр пуҫне куҫару ӗҫӗпе вӑл пире питӗ нумай пулӑшать. Юлашки ҫулсенче кӑна вот хамӑр республикӑри вырӑс ҫыравҫисен чылай кӗнекине вӑл вырӑсла куҫарса икӗ чӗлхепе кӑлартӑмӑр-ха ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек авторсем шутӗнче Олимпиада Кручинина унӑн кӗнеки, Александр Лукашин кӗнеки, Андрей Растворцевпа вӗсем темиҫе кӗнеке те пӗрле кӑларчӗҫ. Пӗр кӗнеки, акӑ тата тепӗр кӗнеки. Питӗ илемлӗ, лайӑх кӗнекесем ачасем валли нумай ӗҫлет Юрий Семенович. Хӑйӗн хӑй ҫырнӑ кӗнекесем те ачасем валли кӑларнӑ кӗнекесем темиҫе те тухрӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ унӑн кӗнекисене нумайӑшне вуласа пынӑ. Ӗнер виҫӗм кун ҫак кӗнеке аллине пулчӗ, эп ку кӗнекене вуламан иккен. Вулама пуҫтарӑм та Йӑлӑмри Акатуй ҫав тери интереслӗ сӑвӑсем, лайӑх сӑвӑсем, ытармалла мар сӑвӑсем. Вот кӑна ачасем валли кӑларнӑ, хӑй ҫырнӑ сӑвӑсем кунта. Патриотика темине вӑл нихӑҫан та манмасть, ачасем валли ҫырать-и, ҫитӗннисем валли ҫырать-и. Вӑл пур ҫӗрте те пур унӑн ҫав тема. 2010 ҫулта Хушка, Зорька ятпа икӗ чӗлхепе кӑларнӑ кӗнеке акӑ. Кунта ӗнтӗ питӗ интереслӗ ӗҫ. Пӗр доярка Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑннӑскер, тен, халь те чӗр пуль, калама пултараймастӑп, хӑйӗн ӗнипе пӗтӗм союзри пулнӑ ВДНХ ВДНХна выставкӑна кайнӑ вӑл рекордсменка ӗнипе. Кайран таврӑннӑ чухне вот вӑрҫӑ нуши асапӗ ӗнтӗ бомба аркатса пӑрахать вагонне и ӗни аташса юлать. Ҫавӑн пек мыскараллӑ япала ачасемшӗн вуламалли питӗ интереслӗ кӗнеке ун чухне пичетлесе кӑларчӗ вӑл, икӗ чӗлхепе тухса кайрӗ. Нумаях пулмасть пӗрле ӗҫленӗччӗ. Сикетсен ҫӗршывӗнче ятлӑ В стране часов икӗ чӗлхепе каллех пичетленсе тухрӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ мӗнле-мӗнле сехетсем пур, ачасем валли питӗ хитрен ӳкерсе, ҫырса, комментарисемпе кӑларнӑччӗ ку кӗнекене. Шывпа ӗҫлекен сехет унта, хӑйӑр сехечӗ унта, ҫунакан сехет унта. Темӗнле сехет те пур иккен ҫут тӗнчере. Каласа пама пӗлсессӗн ачасене илӗртмелли, пӗлмелли, вуламалли ҫав тери тем те пур интереслӗ кӗнеке пулса тухрӗ. Художникӗ те питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ Светлана Бритвина, аван кӗнеке пулса тухрӗ. Ну, ҫитӗннисем валли пирки ҫырнине калас пулсассӑн, юлашки ҫулсенче тухнӑ кӗнекесене кӑна илсе кӑтартатӑп ӗнтӗ эпӗ. Ӗмӗрсем параҫҫӗ алӑ, Чӑваш кӗнеке издательствинче пичетленсе тухнӑ. Кӗрхи вӗҫев ку та Чӑваш кӗнеке издательствинче пичетленсе тухнӑ. Ку ҫӗнтерӳ ячӗпе каллех ӗнтӗ пирӗн издательствӑра тухрӗ. Тата ытти кӗнекесем те тухрӗҫ, пурне те асӑнса тӑраймастӑп. Вӑл каларӗ ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра поэзи кӑларма питӗ йывӑр тесе, сӑлтавӗ те паллӑ. Ҫак кӗнекесенчен ача-пӑча кӗнекисене шута илмесессӗн ытти кӗнекисем ытларахӑшӗ хӑйӗн укҫипе кӑларнӑ кӗнекесем. Паллах, йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн поэзине кӑларма та йывӑр, сутма та йывӑр. Ну, ӗнтӗ ку тӗрлӗрен сӑлтавсенчен килет. Ҫапах та Юрий Семенович хӑй поэзийӗнче ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлет, кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Ӑна ҫакӑн пек маттур, пултаруллӑ пулнӑшӑн тав тӑвас килет, ӑнӑҫу сунас килет, вӑй-хал сунас килет. Малашне те лайӑх кӗнекесем тухсах тӑччӑр. Сӑввисем унӑн ҫав тери лайӑх сӑвӑсем. Вот унӑн литератури питӗ анлӑ, пултарулӑхӗ ҫав тери анлӑ. Ҫапах та эп хам сӑнаса пынӑ тӑрӑх, асӑрханӑ тӑрӑх, вӑрҫӑ, ҫарпа патриотика теми унӑн пултарулӑхӗнче ӗмӗртен пыракан, ӗмӗрӗпех пыракан пысӑк та анлӑ тема вӑл. Мӗн ҫинчен кӑна вулама ҫук-ши ҫак сӑвӑсенче? Вот, сӑмахран, ҫак кӗнекене илес пулсассӑн та ҫак хальтерех тухнӑ кӗнекене илес пулсассӑн та унта маршалсен, генералсен, ытти пысӑк ҫар ҫыннисен, ахаль салтаксен паттӑрлӑхӗ, ҫав шутра пирӗн ентешсен те, паллӑ ентешсен паттӑрлӑхӗ те сӑнланса юлнӑ. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑра вилнӗ ҫыравҫӑсен паттӑрлӑхӗ мамай сӑртламӗ терӗмӗр. Ҫав ярӑмра ӗнтӗ вӗсем кӗрсе кайрӗҫ. Питӗ лайӑх ӗҫ пулчӗ ку вӑл, сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ. Тылри ҫынсен ырми-канми ӗҫӗ, тӑлӑх арӑмсен шӑпи-асапӗ, вӑрҫӑ ачисен выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурнӑҫӗ, вӗсен паттӑрла чӑтӑмлӑхӗ, ачалӑхсӑр иртнӗ ӗмӗрӗ йӑлтах-йӑлтах унӑн поэзинче ҫав ҫырӑнса юлнӑ. Вӑт вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паянхи ӑрусем хушшинчи ҫыхӑну мӗнле? Мирлӗ пурнӑҫа упрама чӗнекен сӑвӑсем унӑн ҫак кӗнекере кӑна мар, ҫак тема вӑл унӑн кирек хӑш кӗнекене илес пулсассӑн та сиксе тухать ҫав. Пӗчӗккӗн-и е пысӑккӑн-и пурпӗрех ҫав тема сиксе тухать. Вот ытти тӗрлӗ ыйтупа ҫырсассӑн та вӑл, ҫак тема вӑл раз пӗр-пӗр пӗчӗк кӑна деталь ҫав сӑвӑра курӑнса каять. Вот, сӑмахран, ҫак кӗрхи вӗҫев кӗнекере пӗр сӑвӑ пур. Чӗн пиҫиххи ятлӑ вӑл сӑвӑ. Вуласа парам-ха эп ӑна сире. Тӑван ялта чӑлан кӗтессинче эп, ватӑ ҫын, курап та пиҫиххи. Тухать таҫтан ҫур ӗмӗр хыҫӗнчен анне витернӗ сӑмахсен ҫыххи. Ҫын пахчине ура ярса ан пус, нихҫан та ҫӑварна ан хып пирус. Пӑрах кӗҫӗннине кӳрентерме, ан хӑй суяпалла хӳтӗленме. Аннеҫӗм, хӗресу умне тӑрса пуҫа таятӑп каҫару ыйтса. Паян каллех ак евитлеп чунтан, иртмерӗм эпӗ сан сӑмахунтан. Пилленӗшӗн яланлӑх пархатар тавах фронтри аттен пиҫиххине. Акӑ пӗр деталь кӑна. Фронтри аттен пиҫиххийӗ. Хӗненӗ вӑл аннеҫӗм мана мар, хӗненӗ вӑл манри усалсене. Вот мӗнле калас вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ сӑвӑ та мар. Пӗчӗк кӑна самант пире вот мӗнле пысӑк пысӑк шухӑш каласа парать ҫав. Галина Алексеевна кӗнеки чӑннипех те лайӑх пулса тухнӑ. Ҫавах та ӑна пирӗн Чӑваш Республикинчи, регионсенчи ентешсем алла тытса библиотекӑра вулама пултараҫҫӗ-и? Ҫитет-ши вӑл библиотекӑсене? Кӗнекине хӑй Юрий Зименч хӑй шучӗпе кӑларчӗ. Но сутма чӑваш кӗнекин лавккисенче хӑварчӗ кӗнекине, туянма пултараҫҫӗ. Интернет-лавккара илме пулать, ҫапла ведь сирӗн? Илме пулать. Туянас текенсем, вулас текенсем ҫӑмӑллӑнах ҫак кӗнекене тупса илме пултараҫҫӗ. Ман шутпа, илмелле пек туйӑнать, мӗншӗн тесен ҫав тери пуян кӗнеке, ҫав тери лайӑх кӗнеке. Алран ярас килмест, ӳкерме те питӗ лайӑх. Ну, хатӗрленӗ ку кӗнекене Мамай сӑртламӗ ҫинчи памятника ӳкернӗ кунта илсе лартнӑ ӗнтӗ. Ахальтен мар, мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ ҫыравҫӑсене вӑл пӗр ҫӗре пухса Мамай сӑртламӗ ярӑмпа кӗртсе ячӗ ҫак кӗнекене. Вӑл символла сӑнар Мамай сӑртламӗ тени ытти ҫӗрте вилнӗ пулсассӑн та, ҫыравҫӑ пулсассӑн ӑна вӑл ҫав Мамай сӑртламӗ пӗтӗҫтерсе, пӗрлештерсе тӑтӑр тесе ҫавӑн пек ят панӑ. Питӗ символлӑ ят. Палӑкне те ҫавӑнпа ҫакӑнта кӗртнӗ. Ну, тӑвансем, кунта каласа хӑвармаллах. Эп чӑннипех те куманшӑн кӗтменлӗх пулчӗ, ҫавӑнпа кӗнеке тӗлӗнмелле чаплӑ. Сахал тиражӗ. Ҫавӑнпа тархасшӑн Юрий Семеновичран кӗнекине туянма пулать пулсан шӑнкӑравлӑр Тӑван Атӑл редакцине те ҫыхӑнтаратпӑр тесе каласшӑн эпӗ. Ку самантпа усӑ курса юлмаллах ман шутпа кӑҫал 75 ҫул тултарнӑ ҫул. Ҫапла вӗт-ха. Тӗрӗс. Манӑн куракансене аса илтерес килет. Эпир тӳрӗ эфирта калаҫатпӑр, ҫавӑнпа та сирӗнтен ыйтусем кӗтетпӗр. Тархасшӑн ҫырӑр, Хаваспах вулатпӑр, паллашатпӑр. Ну ӗнтӗ, Юрий Семенович, пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ, эсир Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра, сӑвва чӑвашла куҫартӑр. Пӗтӗм тӗнче итлесе, итлерӗ, савӑнчӗ итлесе. Ну, юрра Сементер анчах мар, питӗ нумай Ну, куҫаракансем кайран татах пулчӗҫ. Юрий Семенович, Малтан та ҫакӑнта пулнӑ. историне каласа хӑварар-ха. Пӗтӗмӗшле виҫӗ юрӑ куҫарттарчӗҫ пулмалла сире, ҫапла вӗт-ха? Виҫӗ юрӑ куҫартма ыйтрӗҫ, аха. Йывӑр пулчӗ-и куҫарма? Анчах Раҫҫей шайӗпе каярах Ҫӗнтерӳ День Победы, Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра кӑна суйласа илнӗ. Вара ӑна пӗтӗм ҫӗршыв юрларӗ хӑйсен чӗлхисемпе. Йывӑр пулчӗ-и куҫарма? Ну, сире ку ыйтӑва пани кулӑшла паллах, Юрий Семенович. Пач та кулӑшла мар. Йывӑр куҫарма. Кулӑшла мар. Мӗншӗн ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑлах мар куҫарма. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн День Победы юрра эп шутланӑ тӑрӑх унӑн авторӗ, кӗввин авторӗ ӗнтӗ Тухманов ятлӑ композитор, Давид Тухманов, чаплӑ композитор, питӗ опытлӑ композитор. Ман шутпала ҫак юрӑн сӑввине Владимир Харитонов ятлӑ поэт кӗвви тӑрӑх ҫырнӑ пек туйӑнать. Ниҫта та эпӗ. авторӗсемпе тӗл пулса калаҫман, тӗл пулса калаҫма Харитоновпа халь ӗнтӗ май ҫук, вӑл пирӗнтен вӗренсе Кӗвви малтан ҫуралнӑ пек туйӑнать. Уҫланкӑри палан пек-и? Уҫланкӑри палан пекех, аха. Уҫланкӑри палан ятлӑ юрӑ Филипп Лукинӑн композиторӑн ӗнтӗ пуҫӗнче ҫуралнӑ. Часрах чупса кӗтӗм те вӑрманта уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра пырса кӗчӗ ҫав тӗпе тет. Часрах нота листи ҫине ҫырса хутӑм тет. Кайран тет сӑввине кама ҫыртарам-ши тесе шутлама пуҫларӑм вара тет. Ҫавӑн пек пулать ҫавӑ. Пулать, пулать, тӗрлӗрен пулать пурнӑҫра. Ҫав кӗвви, ну, ытти юрӑсемпе Катюшӑпа танлашса пӑхас, пӑхас, пӑхсассӑн, Огонек юрӑпала танлаштарса пӑхсассӑн кӑштах йывӑрлӑхсем пур. Ритмӗнче те, шухӑшӗнче те. Ҫавна тепӗр чӗлхене куҫарнӑ чухне вара ҫав вӑл питӗ сисӗнет. Ҫӑмӑл мар ҫавӑрса каламашкӑн ҫав шухӑшсене. Кунта ӗнтӗ каласа хӑвармалла, ку сӑвва пирӗн ытти ҫыравҫӑсем те куҫарса пӑхрӗҫ, начар мар. Валерий Туркай та, Марина Карягина та тӑрӑх начар мар. Но ҫавах та чи ӑнӑҫли тесе палӑртрӗҫ Юрий Семеновичӑн куҫарӑвне. Вара, Юрий Семенович, итлетпӗр-и? Атьӑр итлетпӗр Юрине тепӗр хут. Итлесеп, Ҫӗнтерӳҫӗм пирӗнчеччӗ эс пиртен кӗл кӑвар пек сӳнетӗнччӗ хуллен. Ҫулӑм витӗр, ҫумӑр витӗр талпӑнса сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗречке юн. Эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ. Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Аханемер, таврӑнарӗҫ пурте мар, паттӑрсен ятне ялан асра тытар. Сӑртсем урлӑ, шывсем урлӑ талпӑнса, сан пата эпир ҫывхарнӑ ӑнтӑлса. Юрри шурӑ ҫӳҫлӗ, ташӑ ҫилӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнет хӗвел-ҫке юн, эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ. чаплӑ ҫапла вӗт-ха. Юрий Семенович, хӑвӑр юрласа куртӑр-и, пӑхрӑр-и ку юра? Юрласа ҫырнӑ ӗнтӗ. Чӗрӗ сасӑпа юрласа кӑтартар-и? Ҫук. Пӗр-ик йӗркене. Ҫук, ҫук. Эх, шел. Юрӗ. Апла пулин кӗнеке патнех таврӑнар. Юрий Семенович, сире хӑвӑра хӑш сӑввисем кӑмӑла каяҫҫӗ ытларах? Вуласа парсамӑрччӗ пире. Мана пӗр сӑвви кашнинчех аса килет. 41-мӗш, 43-мӗш страницӑра Аппаҫӑма ятлӑ сӑвӑ пур ун ҫавӑнта. Ой, лайӑх сӑвӑ ҫав тери. Ҫынсем ыйтма пултараҫҫӗ вулакансем, ку хӑйӗн пурнӑҫӗнче пулса иртнӗ япала-ши, мӗнле пулӑм-ши тесе ыйтма пултараҫҫӗ. Эп шутласа ҫӳрерӗм те ҫакӑн пирки. Чӑнах та аппӑшӗ хӑйӗн пӗчӗк шӑллӗне ӗнтӗ, пӗчӗк чухне пӗчӗк шӑллӗне пӗрмаях сӑпка юрри юрласа ҫывратса янӑ, шӑллӗ ҫавна асра тытса юлнӑ, унтан вӑрҫӑ тухса кайнӑ. Аппӑшӗ вара каять вӑрҫа, унта снайпер пулать, ӑна аппӑшне вӗлереҫҫӗ тӑшмансем. Кайран вара шӑллӗ ӗнтӗ аппӑшне яланах асра тытса, ун сӑнарӗ унӑн ҫав сӑпка юрринче тӑрса юлнӑ та эп мӗнле таврам-ши хамӑн парӑма тесе шухӑшласа, асапланса пурӑнать шӑллӗ. Ҫавӑн пек шухӑшласа ҫыртӑм та халь сире вуласа паратӑп ҫав сӑвва. Кӑларма пултарнӑ эпӗ ҫав хам шутлакан ывӑл ачан сӑнарне, унӑн чунне уҫса пама пултарнӑ-ши тесе шухӑшлатӑп. Халь те шухӑшласа ҫӳретӗп. Тен, урӑхларах ҫырмалла марччӗ-ши, мӗнле тумаллаччӗ-ши тесе шухӑшлатӑп. Кашни сӑвӑ пирки, кашни хайлав пирки ӗнтӗ ҫыравҫӑ яланах ҫапла шухӑшлать пулмалла тесе вара. Ҫапла, ҫапла. Сан пек шухӑшсем явӑнаҫҫӗ. Аппаҫӑма, аппам, хальхи пек астӑватӑп-ха. Ачашшӑн сиктереттӗн эс сӑпка. Асамлӑ сассупа юрланӑ май ӑҫтан килетчӗ ыйхӑҫӑм пӗрмай. Ай-ай. Кӗҫех кӗрлерӗҫ урнӑ тупӑсем. Вӑрҫа васкарӗҫ каччӑсем, хӗрсем. Ҫӗршыв паттӑрӗсем ҫӗкленнӗ май ҫывхарчӗ пирӗн ҫӗнтерӳллӗ май. Ай-ай. Снайпер аппаҫӑм, килеймерӗн эс. Инҫе-инҫе ларать халь сан хӗрес. Яланлӑх панӑ сӑпкуна, акай, кӑшт сиктерме мӗнле тупам-ши май? Ай-ай. Шухӑшлаттарать мана ҫак шухӑш этемӗн хӑй парӑмне татмалла-ҫке-ха. Хӑҫан кайса мӗнле майпа ҫавӑнта ҫитсе унӑн ӗмӗрлӗх сӑпкине сиктермелле? Юрий Семенович, сирӗн сӑвӑсем тӑрӑх сценари ҫырма пулать, спектакль пек, летри. Ҫырса парӑр тархасшӑн. Ку шухӑша мана Константин Петров ятлӑ писатель пирӗн пурччӗ. Эп тетсе мӗнтерте сан тӑватӑ йӗркерен тӑракан сӑввусенчен хӑшне пӗлме пуларӑм та тет. Ҫав тӑватӑ йӗркере каланӑ шухӑша тет, йӑлт анлӑн сарса ярса кӑтарт, пӗтӗм халӑх умне кӑларас тесессӗн тет, роман ҫырмалла тет. Нумай ҫитет. Ӗлкӗреймерӗ пулмалла. Константин Константинович Петров, сӑмах май, питӗ тӑпри ҫӑмӑл пултӑр ҫапла. Ҫапла. А вот вӑл шутласа пӑхнӑ та, куна тет, ку шухӑшпа шалтан шала кӗрсе кайсассӑн тет, ара тет, романлӑх та материал пур вӗт-ха Чӑннипех те сирӗн питӗ нумай ҫав сюжет пырать, ҫыхӑнтармалла кӑна ман шутпа. Хӑвӑрсӑр пуҫне ҫакна никам та тӑваймасть. Ҫавӑнпа сире ыйтатпӑр. Ҫапла вӗт-ха, Ольга Николаевна? Ну, ман шутпа ӗнтӗ сӑвӑҫӑн таланчӗ вӑл сахал сӑмахпах ҫамӗк анлӑ сюжет тума пултарни. Ҫавӑнпа та ман шутпа роман ҫырма кирлӗ мар. Кунта Юрий Семенович, ӑҫтан хавал тупатӑр? Калӑр-ха, мӗншӗн ыттисем пек лӑпкӑн пурӑнаймастӑр? Ҫак вӑл мӗн? Поэт чунӗ-и? Лида, мӗншӗн тесессӗн ҫынпа калаҫатӑн-и, телекурав пӑхса ларатӑн-и сенкер экран умӗнче каҫхине, ытти ҫӗрте юрӑ итлетӗн-и, кайӑксен сассинче сассине хӑлхана чикетни, кашнинчех мӗнле те пулин вӗт-ха ҫӗнӗ туйӑм пырса кӗрет пуҫа, ҫӗнӗ шухӑш, мӗнле ҫав, мӗнле деталь урлӑ, мӗнле пайрӑм урлӑ ҫакна сӑнласа кӑтартам-ши тесе шутлама шутласа ҫӳрет те вара пӗр кана ҫавӑн пек сӑвӑҫ тейӗпӗр, лирик тейӗпӗр. Хӑй пултарнӑ, хӑй пӗлнӗ пек, хӑй курнӑ пек вара ҫапла ҫырса кӑтартать. Ҫапла. Эсир пирӗншӗн пӗрремӗш номерлӗ поэт. Кунта никамӑн та иккӗленӳ ҫук тӗрӗссипе. Юрий Семенович, тархасшӑн тата итлес килет сирӗн сӑвӑсене. Кунта нумай Хӑвӑр палӑртнӑ вуланине. эсир вуламаллисем. Палӑртса хунисем. Тархасшӑн, тархасшӑн итлетпӗр. Вот паян ӗнтӗ вӑрҫӑ ҫинчен калаҫрӑмӑр, вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн аннесем, пирӗн ӑрӑва ҫапла пӑхса ӳстернӗ хӗрарӑмсем ҫинчен Ҫунук аппа сӑмахӗ ятлӑ сӑвӑ ҫырма тиврӗ манӑн. Чӑнах та, астӑватӑп вӑрҫӑ вӑхӑтне. Мӗнле йывӑр ӗҫсене тӑватчӗҫ хӗрарӑмсем. Арҫынсем ӗнтӗ пурте вӗсем тӑшманпа ҫапӑҫаҫҫӗ фронтра. Хӗрарӑмсем ачисене те ӳстермелле, ялти мӗнпур ӗҫе, колхозри мӗнпур ӗҫ-пуҫа вӗсен ҫавсене йӑлтах туса ҫитермелле пулнӑ хӗрарӑмсен. Ну, хальхи вӑхӑтра та хӗрарӑм тивӗҫӗ вӑл Ҫапла ҫемьепе кӑна вӗҫленмест. Ну, ӑнланмалла, ӑнланмалла. Вот кашни ялтах, кашни бригадӑрах тесе каласассӑн та йӑнӑш пулмасть пулӗ. Питӗ хастарлӑ, тӗслӗх кӑтартакан хӗрарӑмсем пулнӑ. Шел пулин те ӗнтӗ, пурте пӗр пек мар ҫынсем эпир. Арҫынсем хушшинче те, хӗрарӑмсем хушшинче те, ачасем хушшинче те тӗрлӗрен ачасем. Хӑшӗ-пӗри темле майлӑ. Ӑна ҫӳлте аттемӗр ҫавӑн пек пултарулӑх панӑ пулмалла. Ыттисене ҫул кӑтартса пырать. Ыттисене вӗрентессине, ыттисемшӗн яваплӑ пулассине хӑй ҫине илме тивӗҫ илет ҫав пек ҫын. Вот эп пӗр пӗчӗк сӑвӑра ҫырса кӑтартнӑ Ҫунуковпа ялти колхозра бригадир пулса ӗҫлекенскер Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнине хӑйӗн чунӗпе туйса илсе хыпарсене итлесе тӑнӑ ӗнтӗ вӑл. Ӗлӗкхи пекех кунта вӑл вӑхӑтра пирӗн телевизорӗ те, радиовӗ те ытлашши пулсах кайман темелле. Чунӗпе туйнӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса килет. Пирӗн салтаксем Берлина илеҫҫӗ, ҫанталӑк ҫывхарса пыраҫҫӗ. Ҫак вара Ҫимук аппа, ялти хӗрарӑм, таҫтан гимнастерка тупса тӑхӑннӑ, салтак атти тӑхӑннӑ, пилотка тӑхӑннӑ, портупейпа ҫыхса лартнӑ хӑйӗн пилӗк ҫине ҫапла хӑлпуҫҫи урлӑ портупей теҫҫӗ ҫав ҫавӑн пек пиҫиххи. Аха, пӗлетпӗр. Ҫӳхӳ пӗҫернӗ те, ҫӳхӳ пӗҫернӗ. Илсе тухать халӑх патне. Вара мӗнле сӑвӑ йӗркисем? Вара ҫак сӑвӑра ун сӑнарӗ те кӑлартӑм, те кӑлараймарӑм. Ҫамрӑкланнӑ, йӑрӑсланнӑ ҫитмӗлти Ҫинук аппа. Салтакла йӑлтах тумланнӑ. Атӑпа, пилоткӑпа, гимнастерка ҫийӗн ҫыхнӑ портупейлӑ пиҫиххи. Аллине вара вӑл тытнӑ сарӑ уйӑх пек ҫӳхи. Хапхара кӗтет бригада, ҫитмӗлти бригадира. Ҫитрак Ҫинук, вӑй патӑр Ишекри пур паттӑра. Берлина кӗҫех кӗреҫҫӗ Жуков маршал ҫарӗсем. Ҫав ятпа айта валеҫӗр ҫакӑ ҫӳхере, туссем. Салтаках паян эпир те, сухара та акара, салтакра тӑрар та вирлӗн ӗҫ тытар, салтакла тӑрар та вирлӗн ӗҫ тытар аллӑмӑра. Ҫӗнтерӳ тӗрри та, Ҫӗнтерӳ парадӗнче пирӗн ӗҫ те йӑлтӑртаттӑр Ҫӗнтерӳ ялавӗнче. Ҫавӑн пек сӑмахсене каласа хӑйӗн бригадинчи хӗрарӑмсене ҫавӑн пек ӗнтӗ хавхалантарма, ҫунатлантарма, вӑй тупма, шалти вӑя ҫапла чӗнсе кӑларма йыхравласа кӑларма пултарнӑ хӑйӗн сӑмаххипе Ҫинук аппа бригадир. Ҫавӑн пек сӑнарсем пирӗн илемлӗ литературӑра Акак ҫырнисенче те, Ӗсхӗл ҫырнисенче те, Турхан ҫырнисенче те питӗ нумай. Тӳрех халь Йӑмраллӑ ял ятлӑ роман куҫ умне тухса тӑчӗ Куҫма Сергеевич Турханӑн. Унта ялти Левен ятлӑ питӗ пултаруллӑ йӗкӗт сӑнарӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн вырӑнти колхоза ертсе пырассине хыҫне илет те. Ҫавӑн пек сӑнарсем Вӑйлӑ сӑнарсем питӗ нумайччӗ пирӗн литературӑра. Юрий Семенович, эсир пире Тӑван Атӑл журнал вулаканӗсене, кӑлараканӗсене питӗ пысӑк парне турӑр. Марш Жуков маршал баянӗ тӗлӗнмелле сӑвӑ, тӑванӑмӑрсем. Вӑл пирӗн май уйӑхӗнчи кӑларӑмра тухрӗ. Вуласа парӑр-ха хӑвӑрах тархасшӑн. Ку ӗнтӗ Жуков маршал баянӗ ятлӑ сӑвӑ. Ҫӗнтерӳ ячӗпе ятлӑ кӗнекере те вырӑн тупрӗ хӑйне валли. Питӗ аван. Жуков маршал питӗ паян калама юратнӑ тенӗ хыпар вӑл пур ҫӗрте те Жуков ячӗпе юнашар тӑрать. Манӑн юлташ пурччӗ, Раҫҫей премийӗн лауреачӗ Владимир Семенович Жуков ятлӑ чаплӑ поэт. Вӑл Иванов облаҫӗнчи писательсен организацине нумай ҫул хушши ертсе пычӗ. Салтак пулса ӗнтӗ ҫапӑҫнӑ вӑл вӑрҫӑра. Жуков маршал ҫинчен пулса сӑвӑ ҫырнӑ. Играет маршал на баяне ятлӑ ун сӑвви. Эп ытти поэтсене те вуланӑ Жуков маршал баян калани ҫинчен. Эп те ҫырса пӑхас терӗм. Жуков маршал патӗнче пирӗн чӑваш салтакӗсем те, чӑваш офицерӗсем те нумайӑн ҫапӑҫнӑ, пӗлнӗ вӑл чаплӑ баянист пулнине. Эп те ҫырас терӗм. Халь вара ҫавна Лидия Ивановна сире халалласа, сирӗн ятпа. Пире пӗтӗм тӗнче пӑхать Юрий Семенович. Вӗсене халалласа, юратса ҫапла-и? Вуласа паратӑп. Жуков маршал баяна. Ҫак йӑлана салтак-и манӗ. Е кӑнтӑрла-и, е ҫӗрле Георгий Жуковӑн баянӗ ҫӳренӗ хӑйӗнпе пӗрле. Мускав ҫывӑхӗнче чухне те хура ҫӗр тӗслӗ каҫсенче баян татсах каланӑ питӗ эпир ҫӗнтересси ҫинчен. Ун сассинчен снаряд хӑранӑ. Шӗнкӗрен те ӳкнӗ ҫӗр ҫине. Приказ пекех хавхалантарнӑ вӑл Хӗрлӗ Ҫар речӗсене. Ахаль салтак-и, командарм-и е танк вирхӗнтеретӗн эс, кама вӑй памӗ, пӑлхантармӗ Огинский ҫырнӑ полонез. Ҫав кӗвӗ Волхова та ҫитнӗ, Минскра та ҫапӑҫнӑ патвар, Зеелов плацдармне те илнӗ, чунра вӑл чӗртнӗ шӗл кӑвар. Эп ҫӗнтерӳшӗн тав тӑватӑп ҫӗршывӑн паттӑр халӑхне тата ятарлӑн пуҫ таятӑп эп Жуков маршал баянне. Пире куракансем чатра ҫырнисене вуласа парам-ха, юрать-и? Акӑ Раиса Евграфова, вӑл Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен пулмалла. Большое спасибо, было очень интересно. Спасибо за книгу и песню. Полина Семенова ҫырать. Ырӑ кун, Юрий Семенович, эсир ҫырнӑ амӑшӗн чунӗ сӑвӑ питӗ килӗшет мана. Мӗнле ҫуралнӑ вӑл сирӗн? Мӗн хистенӗ ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырма? Тен, ҫав сӑвва та итлесе пӑхатпӑр паян. Мана та питӗ килӗшет вӑл, Юрий Семенович. Вӑл сӑвӑ килӗшни пирки нумай калаҫаҫҫӗ, нумай хускатаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн чӗлхе проблеми юлашки вӑхӑтра питӗ ҫивӗч ыйту пулса тӑчӗ пирӗн пурнӑҫра. Эпӗ чӑваш, чӑваш ачи, пирӗн атте те, анне те нумай вӗреннӗ ҫынсем мар, хутла ликбез кружокӗсенче анчах вӗренкеленӗ ҫынсем. Ҫавсене шута илсессӗн, апла пулин те пирӗн тӑван чӑваш чӗлхи пире темле йывӑр вӑхӑтсенче те, темле иртнӗ ҫӗршывлӑхсенче те ҫак чӗлхемӗр пире тӗрлӗ йывӑрлӑхсенчен хӑтӑлма пулӑшса пынӑ. Пирӗн халӑха, пирӗн чуна пӗр чӑмӑра пӗрлештернӗ. Тӑшман пулать унта, йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, халӑх йывӑрлӑхӗсем нацилӗх енӗпе пӑхсассӑн та, ытти енӗпе те пире хӗсӗрлеме хӑтланаҫҫӗ. Ҫав чӗлхе пире пӗрлештернӗ. Епле-ха эпир ҫав чӗлхен хӑватне, ҫав чӗлхен асамлӑ вӑйне паян хамӑртан сирсе пӑрахма пултарӑпӑр. Хӑшӗ-пӗрисем ачисене вара тӳрех часрах вырӑсла вӗрентесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр тӗслӗх мана тӗлӗнтерсе ячӗ. Чӑваш ҫемйинчи ӳсекен ача вырӑсла калаҫать. Чӑвашла калаҫасшӑнах мар вӑл. А вырӑсла ҫав ачана ҫыртарса пӑхаҫҫӗ те, диктант ҫыртарнӑ-ши ӗнтӗ ӑна, ҫыраймасть вӑл. Ҫыраймасть. Кӗркунненех параҫҫӗ ҫав ачана. Радиопа калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн наци радиовӗн журналисчӗпеле Олег Прокопьевпа тепӗр учительница. Ачине тет, малтан тет, учительница калать, чӑвашла хӑй чӗлхипе, ашшӗ-амӑш чӗлхипе хӑнӑхтарнӑ пулсассӑн, хӑнӑхтарнӑ пулсассӑн, мӗнле лайӑх пулатчӗ ӑна вырӑс чӗлхине кайран хӑйӗн тӑван чӗлхи урлӑ алла илмешкӗн тет. Питӗ тӗрӗс калать вӗрентекенӗ. А иккен пирӗн халь. Ни хӑй чӗлхине вӗренеймӗҫ, ни вырӑс чӗлхине Ни вырӑс, ни чӑваш. Кам вара вӑл? Ни вырӑс мар вӑл, ни чӑваш мар вӑл. Ун пек япаласенчен пирӗн пӗрле, пӗрлӗхлӗ пулса, пӗтӗм халӑхпа шухӑшласа, калаҫса татӑлса унта шкул программисене улӑштарса-и унта пурин те пӗрлӗхлӗ пулса ҫав чӑрмава пирӗн сирме тӑрӑшмалла. Чӑваш чӗлхи ҫав тери авалхи чӗлхе, ҫав тери вӑйлӑ чӗлхе. Унпала халӗ хунсен ертӳҫи Аттил ҫав чӗлхепе, пӑлхар чӗлхипе калаҫнӑ вӗт халӗ. Ҫакӑнта темиҫе ҫӗрте тӗл пулать Аттил пирӗн чӗлхепе калаҫни пирки. Ӑна тӗпчевҫӗсем те сийлемеҫҫӗ. Ҫавӑн пек хамӑн чӗлхе шӑпи пирки, унӑн пӗлтерӗшӗ пирки, унӑн ӑсӗ-хакӑлӗ пирки вӑл пире пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс уттарас тесе тӑрӑшнӑ пирки, чӗлхе тӑрӑшнӑ пирки шухӑшласа ҫӳренӗ питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ҫав сакӑр йӗркеллӗ сӑвӑра амӑшӗн чунӗ ятлӑ сӑвӑра ӗнтӗ сӑвви пӗчӗк сӑвӑ анчах темелле сакӑр йӗркеллӗ терӗм. Ҫав туйӑма ман кӑтартса парас килчӗ. Халӗ енчен те вӑхӑчӗ пур пулсассӑн тӗлне пулӑса пама Итлетпӗр, тархасшӑн. Хӑй килне пырса пӑхрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Ачисем патне ларса кайрӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине. Вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Итлесе тӑчӗ тет алӑкран пӗр кана. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Ирӗксӗрех ыйту сиксе тухать. Ӑҫта кайса кӗнӗ вара ҫак чӗлхе? Амӑшӗсене ачасене вӗрентнӗ. Ах, ачамсем, пепкешӗмсем, мӗнле сире пысӑк ҫын тӑвам-ши, мӗнле пурнӑҫ ҫул ҫине кӑларам-ши тесе шухӑшласа, чӑвашла шухӑшласа, ҫав чӑвашлӑх туйӑмне парса вӗрентсе пынӑ вӗт халӗ. Кӗсем хулана килнӗ те пур чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Ҫав чӗлхе вӗсемшӗн ним тӗшне те тӑмасть иккен. Ҫавах та, Юрий Семенович, эпир пысӑк оптимистсем тетӗп эпӗ яланах. Мӗнле те пулсан, темле йывӑрлӑхсем сиксе тухсан та эпир малаллах пӑхатпӑр, малаллах утма тӑрӑшатпӑр. Тавах Турра, лару-тӑру ялан ҫакӑн пек пулмассӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа Ольга Николаевна паянхи кӑларӑма вӗҫлесе Юрий Семеновича тепӗр хутчен эпӗ тав тӑватӑп. Пӗтӗм ҫыравҫӑсен ячӗпе, пӗтӗм Тӑван Атӑл журналӑн вулаканӗсем ячӗпе Юрий Семенович. Юрий Семенович вӑл пирӗн Тӑван Атӑл журналӑн редколлеги членӗ те. Ҫавӑнпа тӗрӗссипе атте вырӑнӗнчех вӑл пирӗншӗн, ҫамрӑкраххисемшӗн, Юрий Семенович, тавах сире тепӗр хут тархасшӑн хӑвӑра упрӑр. Сывлӑх сунатпӑр сире пурин ячӗпе те. Пичет ҫурчӗ тӗлне, Тӑван Атӑл журнал редакци тӗлне нихӑҫан та манмасса шанатпӑр. Тавах. Галина Алексеевна, эсир мӗн хушса калама пултаратӑр? Эпӗ каласа паршӑн. Юрий Сементер литературинче, ун поэзийӗнче чӑваш чӗлхин ҫепӗҫлӗхӗ, ҫемҫелӗхӗ уйрӑмах лайӑх палӑрса тӑрать. Вот ҫак кӗнекене илес пулсассӑн та унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ачасем вӗлтрен кӑна ҫиеҫҫӗ, вӗсем вӗлтрен ҫини ҫине крахмал пухни ҫинчен, пултран унта ҫини ҫинчен. Ҫавӑн пек йывӑр япаласене те вӑл ҫемҫе чӗлхепе ҫырса кӑтартма пултарать. Ҫемҫе чӗлхепех ҫырсах чуна пырса тивмелле ҫырма пултарать. Ман паллах вулас килетчӗ ӗнтӗ сӑввисене. Ҫак юлашки страницӑри сӑввине те блин вуласа парам-ха ӗнтӗ, юрать-и? Вӑхӑчӗ юлни. Ҫаврӑн, ҫӗрӗмӗр, ҫаврӑн, майпен, майпен, чун сӑпки евӗр ярӑн, ерипен, ерипен. Ырӑ тӗлӗк тӗлленччӗр Ленинград ачисем, ҫулӑмра ан кӗлленччӗр Сталинград ҫурчӗсем. Лӑплансам вӑрҫӑ шавӗ, халь те, халь те пулин, ан кисрентӗр Варшава, ан хӑратӑр Хатынь. Ольга Николаевна каласа Тепӗр ыйту килчӗ-ха кунта, вуласах парам-ха. Юрать, а то кӗтеҫҫӗ ведь куракансем. Юрий Семенович, сирӗн юратнӑ поэт кам-ши? Лайӑх ыйту. Манӑн юратнӑ поэтсем чӑваш поэчӗсем. Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Яков Ухсай тата ыттисем хамӑр вӑхӑтри сӑвӑҫсем. Пурте апла. Тавах. Кашнинех чуна пырса тивекен сӑвӑсем, чаплӑ йӗркесем, вӑйлӑ туйӑмсем пур. Пурне те вӗсене пысӑк тав. Вӗсен йышӗнче ҫапла вӗсемпе алла-аллӑн ӗҫлесе пыма тивлет пулни маншӑн телей. Ӑнланмалла. Пысӑк оптимистсем тенӗрен тавтапуҫ тепӗр хутчен наци библиотекин туслӑ йышне сире йӗркелесе ертсе пыракансене Ольга Николаевна Галина Павловна, Светлана Михайловна Стариковна та пире Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗсене ҫакӑн пек хӑй YouTube каналта сирӗнпе ҫыхӑнма май туса панӑшӑн унсӑрӑн ан пӑшӑрханӑр, пӗртте ан пӑшӑрханӑр. Халӗ ӗнтӗ паллӑ пулчӗ, августӑн вунпиллӗкмӗш, вунулттӑмӗшӗсенче Атӑл хӗрринче онлайн мелӗпе мар ӗнтӗ халь, йӗркеллӗ ҫеҫ пултӑр. Куҫа-куҫӑн Юрий Семеновичпа тӗл пулма пултаратӑр, мӗншӗн тесен Августӑн вунпиллӗкмӗш, вунулттӑмӗшӗсенче Атӑл хӗрринчи площадкӑра пирӗн пулать Раҫҫей шайӗпе виҫҫӗмӗш поэзи фестивалӗ наци библиотекипе пӗрле. Атӑл асамачӗ каласа Атӑл ятне. асамачӗ ҫапла. Ҫавӑнпа тӗл пулӑпӑр-ха. Юрий Семенович, мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир пирӗн куракансене, вулакансене? Вулакансем пурри Ҫыракансемшӗн, хайлавҫӑсемшӗн вулакан пуррин те вӑл чи пысӑк тивлет. Апла пулин, апла пулсассӑн чӑваш халӑхӗ малалла та хӑйӗн ҫыравҫисене вулатӑр, ӑнлантӑр, ӳстертӗр, пӗчӗкрен пысӑк тутӑр. Халӑх тӑрӑшнипеле, халӑх пилӗпе, халӑх пехилӗпе ҫуралса пыраҫҫӗ пирӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ поэтсем, хӑйсене валли ҫул уҫаҫҫӗ, халӑхпа илемлӗ литература сывлӑшӗ ҫав мехелпеле пӗрлешсе аталанса пырать. Ҫапла пулинччӗ малашне те. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хаклӑ куракансем, ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Пысӑк тав пирӗнпе пулнӑшӑн, пире пӑхнӑшӑн. Тепре тӗл пуличчен.